Hola, hoy vamos a jugar a 99 noches en la actualización. Sin querer me entré. 2 minutos. Faltan 2 minutos. Esto me da tiempo para ir a mi server privado. Y para los que decían en mi clase que yo no sobreviví 504 días, acá lo tenéis. 504 días. Bueno, quien me quiera mandar solicitud de amistad en Roblox, que ponga lobo y lo que hay abajo, o lo que hay abajo y lobo, o como queráis, pero poner esto, lo más importante, para mandarme solicitud de amistad. Lamentablemente esto se acaba. Los diamantes dobles. Oh my god. Pama, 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 pama. Pum, pum, lasca. The winner in the combat. Va a abrir el cofre. Y le salen por 12 diamantes. Y los comparte. Como buenos amigos los comparte. Y se chocan la mano. Los amigos. Dos, tres, uno, ya. Fua. Diamantes. Vamos a entrar a las 99 noches. No tengo pelo. Ahora tengo. Ahí el corrito. Hay que hacer el banquete de la fiesta. Que será así. Happy party. Acá. Este va a estar. Y la otra mesa. Acá como buen constructor que soy. Y que falta más este. Y
Vamos a talar un poco. Vamos. Que me den todo el fuego para completar el juego. Que me den combustible para completar el fuego. Mi misión es salvar a los 4 niños antes que... Bueno, va a dar materiales, pone, para el fuego. Que dé materiales para el fuego. Que dé materiales para el fuego. Supuestamente. Pero yo no veo. Justamente dio cuánto estaba pasando por ahí. Falta poco para el 5. Pero como dije, primero ya salvar el primer niño. Materiales. Así me como una de estas. Voy a salvar al niño. Da igual. Ay. Esperar un momento. Un momentito. Que creo que Crash nos ha dado madera. Que lo voy a meter para el fuego. Era por acá. Ahora es cuánto me pierdo. No, me vaya a perder. Vale, las cosas chulas, OP, ahora llegan. Ay, me mató. Dio muchas cosas. Pero son 2. Solo 2. ¿Por qué nos quieren dejar pobres? Antes nos daban 4. Ahora nos quieren dejar pobres, ¿acaso?
poner F en el chat porque no, ya no da como antes daba las cosas. ¿Qué es lo que pasó? Ah. Corre poco yo, que es una carrera. Corre porque ella quiere yo lo primero. Soy veloz. Soy Francesco Bergolini de Francia. Voy a salvar al segundo niño. Espera. Necesito madera. En esta noche ya ataca. El ciervo. Con la hacha admin voy a destruir todos los de el castillo. Espero que me lo den, que no estén secos. Que den materiales. Jura. Los que le gusta 99 noches, que le den like al video. Y que los demás y los que les gusta, que os suscribáis, por favor. Es mucha ayuda. Eso. Y es gratis. Ay, córrele. Fuasa. Ay, ya mucho robar un brainrot. Ay, tanto robar un brainrot. La costumbre. Creo que a la noche pone. Que va a aparecer diamantes. No, uno se fue por cigarro. ¿Qué? El árbol de los diamantes. ¿Te imaginas que nos da 1000 diamantes? Eso sí que sería muy chulo, ¿eh? El diamantes.
qué no se corta? Córtate. Déjate cortar. Déjate cortar. Déjate cortar. Quiero la Minax. La hacha admin. Quiero eso. Cuesta. ¿Por qué? ¿Por qué? Yo ya tengo eso. No mejor. ¿Acaso ya habrán dado? Un momento. No me digas que soltaron la hacha admin. Yo no lo noté. Porque no suelen. Hacha admin. ¿Verdad? Hacha admin. ¡Ey! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Ah, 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 ah. Ayuden. Oh, oh. Oh, oh. Ahora sí. ¡Ostras! Me dejaron seco. Bueno, pero... ¿Y esto? Que se esconde tan bien, ¿no? Necesito una hacha buena. No, una hacha por lo menos fuerte. Una motosierra prácticamente.
Que cómo consigo lo de 14, lo que ponen. Bueno, posiblemente al final no podré salvar a los niños, lamentablemente. Pero voy a salvar a uno. Si me dan la hacha fuerte, si me da la hacha andina, salva todo, pero si no, no llegaré a tiempo para matar a todos. Ocho. Lo pasé muy mal. Y por un rifle. ¿Qué? ¿En serio? ¿Qué? He muerto. No, qué pena. Ah, con esto ya es otra cosa. ¡Ey! ¿Por qué soy un noob? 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 Se murió quemado. Poner F en el chat porque se murió quemado. Hay botas de obsidiana. Es como mi mascota, pero está muerto. Al fuego hay que ponerle. No, ¿qué estoy haciendo? No. Bueno, voy a salvar al siguiente niño.
En serio. En serio, ahora que voy ya por el niño. Ah, no, solo tengo 7 minutos. No lo voy a conseguir. No. Por lo menos salvar al segundo niño. Ah, no, no. No voy a poder. No voy a poder. Que se haga de día. Pero que tiene las botas. Fue a cuántos diamantes, ¿no? No. Cuánta vida quita. Pero ya se acaba. Voy a hacer un próximo video y voy a pasarme 99 noches y salvar a los 4 niños. Ahora solo conseguí salvar a 2 niños por el poco tiempo que tenía. Pero en un próximo video voy a salvar a todos los niños. Ahora solo queda 4 minutos. Y bueno, esto ha sido todo por hoy. Siete. 7. Un diamante. Ahora 6. Bueno. Eso ha sido todo por hoy. Ahora que se esto.
Hey, pero he conseguido a un compañero. ¡A matarlo! No lo haré ya. ¿O sí? Eso ha sido todo por hoy. No creo que pueda salvar al siguiente niño, pero por lo menos lo voy a intentar. Solo tengo 2 minutos. ¡Mátalo, clave! ¡Mátalo! ¡Clave! ¡Haz algo, porfis! ¡Reviéntalo! ¡No! ¡Clave! ¡Clave! Fuiste un gran compañero. Clave. Hay que guardarle un honor a Clave. Un honor. Un minuto de silencio por la Clave. Por Clave. Oh, murió de definitivo, ya no puede resucitar como un compa. No se escucha nada. Ya total ya me va a sacar. Por lo menos abrir esa puerta. Ah, casi. Voy a volver súper rápido así. Mamba. ¿Se puede? No. Hay que esperar hasta la próxima noche. Bueno, eso ha sido todo por hoy. Espero que os haya gustado el video y os hayáis suscribido. Y adiós, hasta el próximo video. ¡Salve al niño! Espera, no actualiza. Ahora la nueva actualización ya se actualiza. ¿Qué? Hay nuevas clases a esperar. Bueno, eso ha sido todo por hoy. Adiós. Espero que os haya gustado el video.